Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma künümizde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, bugün Hicriy 1445-nci senesiniñ Sefer ayı, sefer ayınıñ sekizidir. Ve biz keçken vaazlarımızda olğan mevzunı devam ettiremiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ siyeri, yaşayışı, tercimeyalı. Ve bu yerde keçken vaazımızda Peyğamberimizniñ peyğamber oluşı ve İslâmğa davet etmege başlaması aqqında laf etken edik. Dedik ki, Allahu Tealâdan ilk vahiy kelgenden soñ belli bir vaqıt içinde ayetler kelmey edi. Daa soñra Cibril aleyhisselâm kene ayetler ketirdi. Şu cümleden böyle ayetler bar edi ki, Ey, Muhammed, seniñ aqrabaña, soy-sopuna İslâm dinini davet et, olarnı tenbiyele degen manada. Bundan soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ evvelâ üç yıl içinde gizli davet alıp bardı. Gizli davet vaqtında 30 adamdan ziyade kişi İslâmnı qabul etti. Bu daa ziyade Peyğamberimizniñ qoranta azaları ve eñ yaqın dostları, insanları edi. Açıq davetke başlağanda da Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ birinci öz qorantasından başladı. Qorantasını, Benu Haşim oğullarını, Haşim oğulları ya da Benu Haşim öz aşiretini, öz boyunı evinde topladı, ziyafet berdi, olarnı sıyladı ve olarnı İslâm dinine davet etti. Dedi ki, Men Allahnıñ peyğamberim olam ve sizni bir Allahqa inanmağa davet etem, dep. Bundan soñra belli bir vaqıt keçkenden soñ, Kâbe yanında olğan Safa töpesine çıqıp, bütün Qureyş qabilesine seslendi, er, er bir insannı İslâm dinine çağırdı. Dedi ki, Şu töpeniñ arqasında bir duşman ordusı olğanını aytsam, sizge azır ücüm etmege, bunı aytsam, maña inanacaqsızmı? Ve insanlar dediler, Elbette inanacaqmız, ey Muhammed, çünki sen asıl da yalan aytmağan ediñ bu küngece. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu kere, bu sefer, Allahnıñ peyğamberi olğanını, bir Allahqa inanmaq kerek olğanını, cennet ve ceennem aqqında añlattı. Eki keresinde de, em evinde soy-sopnı toplağanda, em Kâbe yanında insanlarğa, Qureyş qabilesine seslegende onı toqtatqan öz emcesi oldı, Ebu Leheb adında. Demek ki, o, eki keresinde de ayaqqa turıp, Peyğamberimizni aqaretledi, Peyğamberimizni sögdi, onı toqtattı, sen neler bizge aytasıñ, dep, böyle qavğa çıqarğandan soñ, er, bütün insanlar tarqap ketken ediler. İşte, böylece Peyğamberimiz İslâm dinine çağırmağa başladı ve keçken vaazımızda da aytqanımız kibi, Musulmanlarğa eziyet etmege başladılar, musulmanlarnı qıynamağa başladılar, dinlerinden vazgeçmek kerek olğanlarını ayttılar. Biz bilemiz, Peyğamberimiz kibi, Ebu Bekir kibi, başqa belli qorantalardan olğan kişilerge aqaretler yapa edi, yapa ediler, olarnı da qıynamağa tırışa ediler, amma iç olmadım böyle urup ya da öldürip olalmay ediler, çünki olarnıñ arqasında olarnıñ soyları bar edi. Olarnıñ qorantaları bar edi. Araplar ise, biz aytqanımız kibi, qabilecilik vaqtında yaşay edi. Qabile-qabile, qoranta-qoranta, aşiret, boy-boy yaşay ediler ve bir-birini er daim qorçalay ediler. Ve bir qabileden adam başqa qabileden bir kimseni eger öldürse, o qabile onıñ qanını yerde qaldırmamaq kerek edi. Yani qan davasını kütmek kerek edi. Onı öldürgen kimseni olar da öldürmek kerek ediler ve böylece bir-birinen böyle qan davaları devam ete edi ve bundan qorqa ediler, çünki cenk başlaması mümkün edi qabileler arasında. Amma musulman olğanlar arasında, hususan Peyğamberimiz açıq-açıq dinge çağırmağa başlağanda, bir çoq qorantaları zayıf, kimsesiz olğan kimseler ya da Asıl da qul olğan, qul olğan kimseler İslâm dinini qabul ettiler. Yani. Qul degeni, onı bir yerde esir etkenler ve satqanlar. Onıñ soy-sopu bir kimsesi yoq. Ve böyle kimselerni qıynamağa başladılar, elbet. Ve keçken sefer biz misal bergen edik Bilâl Habeşi aqqında. Qara tüste olğan bu adam Habeşistandan edi, adından da belli olğanı kibi. Ve Peyğamberimizniñ müezzini olaraq namlıdır. Onı er kes öyle bile, amma o vaqıtları o, bir qul edi ve onı İslâm dinini qabul etkeni içün vazgeçirmege istey edi saibi, Sen nasıl etip de men saña izin bermeden menim qulum, menim malımsıñ sen, ne istesem yaparım saña, menden izin soramadan, menim haberim olmadan nasıl sen başqa dinge kirersiñ, dep onı qıynay edi, istesem öldürerim seni, dey. Çünki İslâmdan evel böyle bir aq bar edi, bir kimse öz malınen ne istese, onı yapa. İşte, adamlarğa da böyle munasebet edi. Ve Bilâl Habeşini sıcaq qumlarğa saatlarnen yatqıza ediler, küneşte tuta ediler. Üstüne büyük taşlar qoya ediler. Boynuna bir ip keçirip, ipnen böyle tarta ediler ve saire. Ölecek alğa kelgen edi bu insan, bu sahabe, Alla ondan razı olsun. Vazgeç! Dep ayta ediler oña, o da Allah birdir dep ayta edi er daim. Ve böyle alda endi ölecek alğa kelgende Hazreti Ebu Bekir yetişip onı qurtardı. Eki ziyade parasını berip onı aldı. Saibi de quvandı, ölecek bir qul yerine başqa eki danesini alırım dep degen edi. Amma Bilâl Habeşi bilgenimiz kibi çoq yıllar daa yaşadı ve dinimizge büyük hızmetler yaptı. Aynı şekilde añlatqan edik keçken vaazımızda Ammar bin Yasir ve onıñ ana-babasınıñ şehit etilmesi. Daa soñra böyle sahabelerden Habbab bin Eret adında bir sahabi bar edi, demirci edi. Onı demircilik yapqan işte yerinde yanğan kömürlerge yatqızıp qıynay ediler, vazgeç dep. Ya da Ebu Fuqayha adında kibi sahabeler bar edi, olarnıñ yipnen baylap, ayvan peşinden böyle atqa bağlap, sürüklep, yernen sürüklep, böylece qıynay ediler. Amma olardan aman-aman, böyle aytayıq, aman-aman degende, iç birisi, İç birisi İslâm dininden vazgeçmedi. Sadece biz aytqan edik keçken sefer, Ammar bin Yasirniñ közü ögünde anasını, babasını öldürgenden soñ, seni de öldürecekmiz, sen vazgeçmesen, degen ediler. Ammar da dedi, men vazgeçtim, dedi, men musulman degilim, dedi. Soñra Peyğamberimizniñ yanına kelip soradı, men munafıq oldımmı böyle aytqandan soñ, men yüregimde inana edim. Amma canımnı qurtarmaq içün böyle ayttım. Ve Peyğamberimizge Allahu Teala ayetler yolladı. O ayetlerde buyurıla ki, eger bir kimse, bir kimseniñ yüregi imannen tolu olsa ve zorlansa böyle sözler aytmağa, o imannı coymağandır, elbet. Ve Bu insanlarnıñ iç birisiniñ dinden vazgeçmegeni neni köstere? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ne qadar insanlarnı doğru saylağanını köstere. Yani gizli davet olğanda üç yıl devamında insanlarnı İslâm dinine çağıra edi, olar bir kimse çıqıp, Muhammed maña böyle-böyle şeyler ayttı dep çıqmadı. Yani Peyğamberimizniñ sırını saqladı. Ve Peyğamberimiz açıqtan insanlarnı İslâmğa çağırıp başlağanda, oña inanğan, göñülden inanğan kimseler dinni terk etmediler, ne qadar qıynalsalar da. Yani musulman olaraq qaldılar. O qadar Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, olarğa tesir etti. Ve mında daa bir dane paradoks bar, sayğılı cemaat-ı muslimin. Araplarnıñ belli insanları İslâm dinini qabul etmey ediler, amma eñ böyle alçaq seviyede olğan, eñ qıynalğan kimseler, qullar ya da zayıf insanlar, olar bu dinni, İslâm dinini aman qabul etkenler. Bu, yani neni köstere? Bunıñ sebepleri bardır, elbet, onıñ sebepleri aqqında, inşallah, biz daa aytarmız. Odır ki, qul vaziyetinde olğan insanlar efendilerinden ziyade açıq edi bu dünyağa, yañı şeylerge, doğru ve aqiqat olğan şeyge. Çünki olar dünyanı körgen ediler. Yani başqa yerlerden olarnı satıp ketirgen ediler. Bazıları mahsus soñ peyğamberni qıdırıp yolğa çıqqan ediler ve niayetinde kelip peyğamberimizni tapqan ediler. Ona köre de. Bir çoq şu insan Peyğamberimizniñ adalet añlayışını körip, dinimizniñ ne qadar doğru bir şey olğanını körip, dinni qabul ettiler, musulman olğan ediler. Ve qayd etilecek daa bir dane husus bar, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanlarnıñ qurtarılmasında Hazreti Ebu Bekirniñ, Allah ondan razı olsun, büyük hızmeti oldı. Bilâl Habeşi kibi daa bir çoq qulnı o özü öz parasınen, kimerde ziyadesinen para berip, olarnı satıp alıp azat etken edi. Musulman degen bir kimseni satıp ala edi, qurtara edi efendileriniñ qıynamasından, bir bir qadar olsa da. Bir çoq qulnı ve cariyeni Hazreti Ebu Bekir böylece satıp alğan edi, qurtarğan edi. İşte, müşriklerniñ musulmanlarnı qabul etmeyişi, musulmanlara qarşı bir cenk açması, olarğa eziyet bermesi, ibadetlerini bermege imkân bermemesi sebebinden musulmanlar, meselâ, açıqça namaz qılıp olamay ediler ya da başqa ibadet yapamay ediler, Quran oqumay ediler, oquyalmay ediler. Ve oña köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Musulmanlarğa başqa yerlerge kim çaresi olsa, kimin istegi olsa, kimin başqa çaresi olmasa, böyle aytayıq, olarğa başqa yerlerge hicret etmege izin berdi. Ve Peyğamberimiz izin bergeni yer bir memleket edi, o da Habeşistan ülkesi. Habeşistan, eskiden onı Abissiniya dep aytıla edi, şimdi Efiopiya dep aytıla. O yerlerde daa ziyade insanlarnıñ çoqusı hristian edi ve olarnıñ başında bir dane padişah bar edi, o padişahnıñ titulı Necaşi edi. Rusça Negus deyler oña, arapça ya da qırımtatarca Necaşi deyler. İşte böyle bir Necaşi bar edi ve o, adaletli bir padişa olğanı aqqında haber yüre edi. Yani insanlar bile edi ki, o adaletli bir kimse. Ve oña köre de Peyğamberimiz ruhset bergenden soñ, musulmanlar eki hicret yaptılar o yerlerge. Yani Mekkeden özüni qurtarmaq içün, dinni yaşap olmaq içün hicret yapılğan edi. Birinci sefer, birinci qafilede ya da birinci kervannen on beş tane kişi ketti. On bir erkek ve dört tane qadın. Olar gizli-gizli, olarnı tutmasınlar, qıynamasınlar dep, Qızıl deñiz yolunen Habeşistanğa köçtiler. Bilesiñiz, Arabistan ve Habeşistan arasında Qızıl deñizi bar. Ondan keçesiñ, Habeşistanğa barıp yetesiñ. Sudan ve Habeşistan. İşte, Hazreti Osman ve Peyğamberimizniñ qızı Ruqiye de olarnıñ aralarında edi. Olar da hicret etkendiler birinci kervannen beraber, birinci qafilenen beraber. Ve o memlekette, Habeşistanda olarnı yahşı qarşıladılar, yani duşmanlıq yapmadılar. Serbest ticaret etmege, yaşamağa, çalışmağa berdiler. İbadetlerini istegenleri kibi yapmağa berdiler. Ve bundan soñra bir yıl içinde ekinci qafile ketti. Bu sefer 80 kişilik insan, 80 musulman Mekkeden endi Habeşistanğa doğru yol aldı ve aralarında Peyğamberimizniñ emcesiniñ oğlu, Hazreti Aliniñ ağası Cafer Tayyar, Cafer bin Ebu Talib adında sahabe anda ketti. Bu sefer bunıñ haberini, olar gizli kettiler, amma bunıñ haberini mekkeli müşrikler aldılar ve olarnı qaytarmağa istediler. Çünki qorqa ediler ki, olar anda çoqlaşacaqlar, olarğa duşmanlıq yapacaqlar, olar duşmanlıq yapqanı kibi. Ve oña köre de Bir qaç adamnı ve başlığını, başlıq olaraq Amr bin As adında belli bir müşrikni, daa soñra o musulman olacaq, belli bir insan olacaq islâm dinimizde, tarihında, Mısır valisi olacaq ve saire, büyük bir insan, amma o vaqıtları daa musulman degil edi, musulmanlarğa qarşı edi. Yani öz halqınen beraber musulmanlarğa qarşı böyle tura edi, öyle aytayıq. Ve o, belli ve istidatlı, qabiliyetli insanlardan biri edi. Onıñ içün oña müim vazifeler bere ediler. Ve böyle büyük bir qorantadan edi. Ve Amr bin Asnı yolladılar olarnı qaytarmaq içün. Amr bin As Necaşinen ep er daim körüşip tura edi, yani kelip tura edi Habeşistanğa, bile ediler bir-birini. Ve demek ki, Necaşige kelgenden soñ, Necaşige böyle türlü-türlü ediyeler berilir. Nasıl ki bir padişanıñ yanına kelgende bir ediyeleşme ola, ediyeler bereler. Aynı şekilde güzel-güzel ediyeler bergenden soñ ayttı ki, bizim bazı bir fırqacılarımız sizge keldi, yani bizim dinimizni qarıştırğan, Ve bizim halqımıznı bölgen, özlerine musulman degen kimseler sizge keldi, biz olarnı qaytarmağa isteymiz, dedi. Amma Necaşi adaletli bir ükümdar olğanı içün dedi, Çağırıñız olarnı, diñleyik. Ve olarnı çağırğandan soñ, saylanıñ, sizden kim laf etecek, dediler. Cafer bin Ebu Talipni sayladılar, Allah ondan razı olsun, o da çıqıp, laf etti musulmanlar adından. Siziñ diniñiz nedir? dep soradı Necaşi ve Hazreti Cafer añlattı dini ne olğanını, ayetler oqudı ve Hazreti Meryemnen, Hazreti İsanen alâqalı olğan dinimizniñ Hazreti İsağa ve Hazreti Meryemge baqışını açıqlağan ayetlerni bildirdi. Daa soñra Amr bin As ebet bunı qullanaraq aytqan edi, Siz tüşünesiñiz ki, olar sizge yaqınlar, amma olar aytalar, İsa Allahnıñ oğlu degil deyler. Siz ise, hristianlar, Allahnıñ oğlu deysiñiz. Daa soñra kene de bir qaç sual soradı Cafer bin Ebu Talipten Necaşi. Daa soñra rivayetlerde keçkeni dayın eki dane sızıq sızdı yer topraqta, dedi ki, bu sızıq bir-birine oşağanı dayın bizim dinlerimiz de bir-birine oşay, dep ayttı. Ve bir çoq alimniñ körüşine köre, atta Necaşi İslâm dinini qabul etti. İslâm dinini qabul etti ve bu munasebetnen Peyğamberimiz daa soñra o vefat etkende oña cenaze namazını bile qılğan edi. Aytacağımız, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanlar Habeşistanda raat-raat dinlerini yaşamağa devam ettiler, olarnı bir kimse anda qıynamay edi ve daa soñra musulmanlar artıq Mekkeden Medinege hicret etkende, köçkende, olar da vaqıt keçken soñ köçmege başladılar ve köçip kettiler Medine şeerine ve anda musulmanlar episi birleşti. İnşallah, sayğılı cemaat-ı müslimin, kelecek vaazımızda bu mevzularımıznı devam etermiz ve meraqlı bir şey, ne içün Qureyş qabilesi birden İslâm dinini qabul etmedi, ne içün Peyğamberimizge duşmanlıq yaptı, bunıñ ikmeti nedir? Onıñ aqqında kelecek vaazımızda laf etermiz, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge Peyğamberimizniñ yaşayışını bilmek, Peyğamberimizniñ şahsiyetini ögrenmek, onıñ kibi olmağa tırışmaq nasip eylesin. Amin.